যিটো এতিয়া ল এটা আহিছে, one nation, one country, one religion, one language, তাত কাৰ্বি ড্ৰেছ নাথাকিব, কাৰ্বি ধৰ্ম নাথাকিব, কাৰ্বি লেণ্ড নাথাকিব, ছিক্স শ্বিডিউল নাথাকিব। It is very dangerous we are going to face. Lapen sir, proxy a-vote jok aredet pu rat aphan nangli pachini chomtha. Proxy a-vote ke jok la jok. Atum aphan ke papilut longledetpo, la amethang banghini bangkethom atum, ajahak atum akaprek ape pen thangpo, police atum, police kalili pusi, BJP atum aphan poisa pipo, police a-uniform pachingthangpo, lasi ha arlo papilut unpo, anke a-seal ta pachonghu pondetpo, lapen hala non EVM along ta son atangsi ber dun thapare. Adaprang daprangsi klem. Lapen ke hala vote, ballot, postal ballot kepiji atum aphan, hala sakori atum aphan ta pather damsi halatum aphan vote kapipipedet aphan klem. Ata BJP pen Congress along kedo tribal atum aphan nangli pini kejutsi amei along nangli kopilo pu dung angtung, sir? BJP lapen Congress along kedo tribal atum ha. Alanglitum ke BJP along lapen Congress alongsi kedolo. Kedolo pulo tangte, chechini non ilitum anta chini masilo. Lake Bihari pen Bongali aphansi kerapdunlo lake. Bihari lapen Bongali atum asokidar lo kemandun, halatum. Apohora lo halatum kemandun. Alangli CM tame, EM tame, MLA, MP tame. Jongsi alanglitum BJP pen Congress along dodun ronglo pulo tangte, BJP pen Congress atum ke inglong arat akhei kehai nangji, rai nangji, inglong arat alongri rai nangji pu ningjeje ke di, manifesto along ta tokte ke di, ante halatum along kedodun pulote lake hala keche atum asokidar, apohora kedodun, ketongdun, ason cheplangdet, police aphu ke-er cheplangdun, cheplangdet. Lasi halatum non alanglitum chechinira, ilitum amethang akhei aphan, apo apei atum aphan, aphusar, apo apei thitanglo mene, alanglitum aphan chemathara, lapen non kevangjilang amahang kethektang, kethekjilang, alanglitum aphan chemathara, alanglitum APHLC along, tribal unity along papevanglap nangji pusi neli choningrilo. Sir, kedamtang a-meeting along Himanta kipu kang, Karbi Anglong kevang atum kipu kang lapu. Non kedamtang alamsi kipu hala PGR, VGR longle alam. PGR, VGR longle alam ke puthot angko chingvai thulang election aphi pusi kipu kang. Kechingvai tang alam ta non angko chingvai thu nang, so puthot alam nang Karbi Anglong serang dora nang pilo sir. Chief Minister ke aron ta chinine. Lason kaningje ke. Chief Minister, তেওঁ মাটিৰ law, land law নাজানে। সেইকাৰণে তেওঁ এনেকা কৈছে। কাৰণ কিয় মই কৈছোঁ? এইটো ALRR, Assam Land Revenue Regulationতে লিখা আছে। 1886। আৰু 1886। আৰু এইটো আকৌ মিটিং কৰিবলৈ কথা নাই। এইটো law is law। আইন মতে কৰিব লাগে, আকৌ কি মিটিং কৰিব? আৰু সেইটো ক'ত মিটিং কৰিব লাগে বুলি কোনটো ৰুলত লিখিছে? ক'তো নাই। নাই, এইটো। Anke sir, alangli kipu ke, akimi aphan ke pavang longle pusi pu. Jongsi akimi aphan pavang longle pulote aban kedo atum aphan ke plu un-e pulote. La, aban atum anta akimi saise lo ke kevang ahut ke. Sixth Schedule area akimi saise lo ke latum. Lapu latum aphan ke plu pek nangpo. Tangte alanglitum aphan ke la kedotang atum aphan ke dim klong kethik pi ason angring kethe do ma sir? Dote, hala ration card ta pi-et lo ke. Ako 1,60,000 NRC along amen kave atum. Halatum aphan phlungji pu phlungpledet lo ke. Ration card si pi thurong lo ke. Ration card kipi mane la Bongo Sena atum aphan lake isi a-document lo ke di, voter list kaselamji a-document lo ke di, a-document si pi thudet lo ke. La BJP atum Himanta Biswa Sarma a-order pen ajo. O sir, tangte central manifesto along, BJP atum manifesto along ketok do UCC lapen CAA, anke one nation one election pu alam do, laso aphuthak Karbi akhei aphan kanahok do. Nelitum la India bloc atum lapen ke Assam Opposition United Front atum ke lake chekroidunde, lapen la nelitum election hailote lake repeal eti, cancel eti. Sir, tangte la CAA pen UCC implement det pulote la kopi cheplang Karbi akhei BJP হওক, মিছলিডিং কৰি আছে বিজেপিয়ে, number one. Number two, আমাৰ ট্ৰাইবেল মাজত ডিছইউনাইট কৰাই আছে। ট্ৰাইবেলৰ মাজতে ডিছইউনাইট আনি আমাৰ মাজত ইয়াত বিভিন্ন চেষ্টা কৰি আছে। সেইকাৰণে যি ট্ৰাইবেল হ'ব, যিসকল বিজেপিত আজি তেওঁ কাম কৰি আছে, তেখেতসকলক আমি আহ্বান কৰিছোঁ, এপিল কৰিছোঁ, এতিয়াও সময় আছে। My dear tribal brothers and sister, U-turn লৈ আহক। আদাৰৱাইজ জাতি মাটি নাথাকিব, যিটো এতিয়া law এটা আহিছে, one nation, one country, one religion, one language, তাত কাৰ্বি ড্ৰেছ নাথাকিব, কাৰ্বি ধৰ্ম নাথাকিব, কাৰ্বি লেণ্ড নাথাকিব, ছিক্স শ্বিডিউল নাথাকিব। It is very dangerous we are going to face. সেইকাৰণে সেই বিজেপিসকলক আমি কৈছোঁ, তুমি দুটকাৰ কাৰণে নিজকে বিক্ৰী নকৰিবা, তুমি এটা চাকৰিৰ কাৰণে বিক্ৰী নকৰিবা, তোমালোকে এটা নিজৰ এটা স্বাৰ্থৰ কাৰণে নন ট্ৰাইবেলৰ One sop e one one pupu varet. Lake komat a-one lo. Halatum a-one kipu tangte bamun khotriyo atum aphan. Komat they are speaking one election, one nation, everything. What one? Who is that one? The one is Brahmin and Khotriyo, Aryan. We are not included. We are not included. আমাক তেওঁলোকে ওপৰত সদায় থাকিব আৰু আমাক তলত সদায় থাকিব লাগে বুলি। এইটো মনুস্মৃতি লিখা কথাটোহে তেওঁলোকে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবলৈ লৈছে। সেইটো আমি কেতিয়াও আমি নামানো। ষ্ট্ৰংলি অপ'জ কৰোঁ। অপ'জ কৰোঁ আমি। আমি ষ্ট্ৰংলি কণ্ডেম কৰোঁ আৰু আমি ষ্ট্ৰংলি সেইটোৱে ডিমাণ্ড কৰোঁ যে ট্ৰাইবেলসকলক, ৱেডাৰ আপোনাৰ হিলছ ট্ৰাইব হওক, প্লেনৰ ট্ৰাইবেল হওক, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী অসমৰ ৰাইজে এক হৈ মাত মাতি পেলাই বিজেপি আৰু কংগ্ৰেছক ওপৰাই দিব লাগে ইয়াৰ পৰা। Thank you. আৰু এটা question sir, election commissioner মতে আজিহে লাষ্ট কেম্পেইন, যদিহে কালি পৰহি যদি বিজেপি পাৰ্টীয়ে যদি কেম্পেইন কৰে, আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা কি ক'ব বিচাৰিব? So, আমি কি কৰিব পাৰে? আমি তেখেতক কমপ্লেইনে দিব পাৰে। In bureaucrat, technocrat, CD, ED, গোটেইখিনি ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্টৰ আমি ক'ব পাৰোঁ, we will still then, we will fight for the right, we will try to strive for the justice. It's not that আমি হাৰ নামানো, আমি legally fight Karim. Law is there for everybody. কিন্তু of course, they, as a ruling government, they take the upper hand. But this is how we are exploited. This is how we are subjugated. So people should understand this. Thank you, sir. Non ke nelitum son pachiroi lam longlelo. Lathu ke mo pen ta lasi pulo. Chuning pen, chuning isi ke ilitum non violence. Violence kalidet nangji pu puver ilitum. Lapen bang chedan seta itum chedandedet nangji pusi ilitum pu-ok lo he. Seta non ke theklonglo. Lapen State Election Commissioner ta nelitum manangpu. Bang le nangchedanlo te pi apot nangtum chedanlo te de pusi nelitum manangpu. Lapusi non ke nelitum dojoijelo. La self defense akam klempo. Jongsi itum manangphlunglo te nelitum ta phlungpo. Thank you.